Ноға ол хымысха пеер сыхча? Ниме ағаа кирек? Ноға ол минің ағызыма сыхча? Пар ибіңзер, хымысха, ора иир пасталча. Пар тіпчем мынаң. Хайди полза сығып алдым. Йо, хайдағ пӧзік. Ниме сиге мында кирек? Пар ибіңзер, тфок. Йо, прайзы узирға маңзырапча. Амох ызырыбызам сині. Тым ол, ниме чарабаан? Иир пасталча, ибзер парарға. Йо, хайдағ хазыр чил. Йо, аңдарлахча. Полыс пиріңер, йо, учух парим. Хатым поларзың ма? Полыс пиріңер. Полыс, полыс пиріңер меге, мин ибзер маңзырапчам. Полыс пазар, ызырам мин сірерні. Чізіңер, ызырахча пісті. Ызырахча, ызырахча. Ызырахча пісті, ызырахча. Полыс пир меге. Фу, хайдағ чабалчыс. Полыс пиріңер меге, ой-ой-ой. Ю! Йо, кемзің син? Кеміҷектің очолғы, пітсем мин. Ниме сеге? А сеге ниме? Азағым ағырча. Мӱн меге. Син кічіҷексің. Позың андағзың. Йо! Мин ибзер маңзырапчам, орай. Пих, тудын! Йо. Ӱремчік харындас, хымысхаға полыс пир, аның азахтары ағырча, ибзер маңзырапча. Ол ба? Я. Йо, амох, амох, тохтадых, тохтадых. Сығып алдым. Йо, йо, хайран позым, аңдарыл парбасха, йо, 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 ызырыбызам. Йо, йо, полыс пиріңер меге, ай, аңдарылахчам. Хара хоос, хымысхаға полыс пирдек. А, пілдім. Тохта, тохта, андар нимес, нандыра. Минің хаталарға сағынчатхам. Хазың, анда минің ибім. Пурлахчам, пурлахчам. Мин ибзер маңзырапчам. Чаа, маң чоғыл меге. Хазыңа читіре апар сал. Хыйа пар, алтазах. Алғыс. Эх, пу чииттерні. Алғыс сірерге. Эх, пу чииттерні піл полбас. Йо, хайди полим, маңнанмаспын. Йо, салыбыс мині, салыбыс мині, ниме чарабаан хымысха. Амох, амох, маңнанмаспын, табырах. Салыбыс мині тіпчем. О, маңнанмаспын, табырах. Син тигірдең аңдарыл пардың ма? Чох, харыс тастың. Сатон хымысха. Хайдағ мағат ибде. Анзы орта.